Malawi muno amene ndimamuopa ine ndi Mulungu. Wina aliyense wa udindo sindimuopa. Kuyambira president kaya ndani sindiaopa chifukwa nawonso amaopa Mulungu ngati amene ndiopa ine. Amalawi ndakhala ndikunena kuti dziko lino likufuna masomphenya. Lero lino ndi zimene mukuzionazi kunena kuti akungolamula kantengeni akubwera kuzatitenga. Ife sitingafe ndi stress ine Lighton Mangochi, siningafe ndi stress, siningafe ndi BP zero. Iwe chipazi undione kulamula akantengeni asanditenge, anditenga ndipo mudakali munditenga, ine munditenga atu mundione. Makonda kupanga zinthu za mabodza zoka kuti kumoto wa ku America munamisira mavuto ali mdziko muno kuti ayi ngozi ya moto wa ku America yapangisa forex kusowa. What? Nakaro watu kundendeko ku prison ya maximum Mzuzu tikamana kuti ma civil servants mwaonjezere ndrama zawo ndizochepa kugwa m'mayesero. Andibera 50,000 asilikali wolondera ndende pa Mzuzu ndapasa 2 weeks andibera 50,000. Ma juniors pa Mzuzu prison aba 50,000 aine nkaidi mopanda manyasi komanso akaidi ena amabera ndrama. Oro ku polisiso anandibera 3,000 nachita kunena kuti aine mubweza sarare kuchepa mkuwatuma azati mange sarare aonjezereni. Komanso zomvesa chisoni mafuta nsipatara mulibe kumango ononga mafuta mkali moto zaka ntengeni. Very shame. Pano mwapadera nditokoze Professor Arthur Peter Mutharika, Dr. Kabambe, Enoch Chihana, pasapoti imene munapereka ndiri kuja kusero yaka ntengeni ku Mzuzu komanso mbava za prison zandibera 50,000 ine nkaidi zomvesa chisoni zochititsa manyazi. A Professor Adariso Kabambe, Enoch Chihana, mukuona gemu mmene zikukhalira kumwera uko zipani za Judas Iscariot, china chipani cha Kuyani, china cha Simoko, china cha Busa. Zipani zimenezi zikupanga ndale za indirect muchenjere a DPP, a UTM, a 4D muchenjere mudzuke mkhale masomphenya. Mwapadera nditokozeso anthu wonse muno mukalonga amene mmanifunira zabwino. Ndikudziwa pali anthu ena ofuchilira nzeru amasangalala nkumayankhula mawu a mwana. Simundikwanitsa ine Lighton Mangochi mundione. Aboni Kalindo, Samuel Lwala, Pastor Shumba, komanso inu nonse makomrades Mzuzu, anthu akukalonga Mzuzu konse kumene muli, anthu inu ozindikira kuli masavage ena amayankhula zinthu za uchitsiru tikamamenyera nkhondoyi. Koma fundo ndiyakuti kodi chitukuko chili Mzuzu otonichirwa International Airport ndi imene ija, Mombela University ndi imene ija, Mangwala Nsipatala akupezeka, ana school fees zikuteka.
Sitikufuna chitukuko cha Zikwangwani ayi. Munsewu mose Zikwangwani ayi. Tiene Amalawi time pamodzi. Time pamodzi. Osaopa, osafoka, osatopa. Mumanga, munimanga. Pa 5 ndikupita ku koti. Amalawi nonse mukalandira video mugawane zikomo kwambiri. Malawi muno amene ndimamuopa ine ndi Mulungu. Wina aliyense wa udindo sindimuopa. Kuyambira president ikaya ndani sindiaopa chifukwa nawonso amaopa Mulungu ngati amene ndiopa ine. Amalawi ndakhala ndikunena kuti dziko lino likufuna masomphenya. Lero lino ndi zimene mukuzionazi kunena kuti akungolamula kantengeni akubwera kuzatitenga. Ife sitingafe ndi stress. Ine Rayton Mangochi siningafe ndi stress, siningafe ndi PP 0. Iwe chipazi undione kulamula akantengeni asanditenge. Anditenga ndipo mudakali munditenga. Ine munditenga mundione. Makonda kupanga zinthu za mabodza zoka kuthe kumoto wa ku America munamisira mavuto ali mdziko muno kuti ayi ngozi ya moto wa ku America yapangisa forex kusowa. What? Nakaro watu kundendeko ku prison ya maximum Mzuzu. Tikamanena kuti ma civil servants mwaonjezere ndalama zawo ndizochepa kugwa m'mayesero. Andibera 50,000 asilikali wolondera ndende pa Mzuzu ndapasa 2 weeks. Andibera 50,000 ma juniors pa Mzuzu prison aba 50,000 yaine nkaidi mopanda manyazi. Komanso akaidi ena amabera ndalama. Oro ku polisiso anandibera 3,000. Nachita kunena kuti yaine mubwenza. Salare kuchepa mkuwatuma azati mange. Salare aonjezereni. Komanso zomvesa chisoni. Mafuta nsipatara mulibe. Kumango ononga mafuta mgali moto zaka ntengeni. Very shame. Pano mwapadera nditokoze Professor Arthur Peter Mutharika, Dr. Kabambe, Enoch Chihana, pasapoti imene munapereka ndiri kuja kusero yaka ntengeni ku Mzuzu. Komanso mbava za prison zandibera 50,000 ine nkaidi zomvesa chisoni zochititsa manyazi. A Professor Adariso Kabambe, Enoch Chihana, mukuona game mmene zikukalira kumwera uko zipani za Judas Iscariot. China chipani cha Kuyani, China cha Simoko, China cha Busa. Zipani zimenezi zikupanga ndale za indirect. Muchenjere ADPP, AUTM, afodi. Muchenjere mudzuke mkale masombenya. Mwapadera nditokozeso anthu wose muno mukalonga amene manifunira zabwino. Ndikuziwa pali anthu ena ofuchilira nzeru amasangalala nkumayangula mawu a mwana. Simundikwanitsa ine Rayton Mangochi. Mundione Aboni Kalindo, Samuel Lwala, Pastor Shumba, komanso inu nonse makomrades Mzuzu
anthu akukaronga munzuzu konse kumene muli, anthu inu ozindikira kuli masavage ena amayankhula zinthu za uchitsiru tikamamenyera nkhondoyi. Koma fundo ndiyakuti kodi chitukuko chili munzuzu otonichirwa International Airport ndi imene ija, Mombela University ndi imene ija, Mankhwala Nsipatala akupezeka, ana school fees zikutheka. Sitikufuna chitukuko cha zikwangwani ayi, munsewu mose zikwangwani ayi. Tiyene Amalawi time pamodzi, osaopa, osafoka, osatopa, mumanga mundimanga pa 5 ndikupita ku koti. Amalawi nonse mukalandira video mugawane, zikomo kwambiri.